Seeing him face to face. ukubonana naye ubuso ngobuso, To finally see the one we have loved without seeing. side sibone lowo samthanda singambonanga, The one we have trusted without touching. lowo siye samthemba singazange samchukumisa, The one who left the glory of heaven and clothed himself in frail humanity. lowo wasibunewune bezulu wazambathisa ngemoya womuntu ekrobokrobho. Seeing the eternal Son who stepped into time. Sibona unyana womuntu owaphumayo wangena exesheni, Seeing the face of the one who came looking for the lost. lowo ezayo ezokhangela abalahlekileyo. Beholding the face of the one who walked among sinners. Simqwalasele lowo wahamba phakathi kwaboni, Seeing the face of the one who touched the unclean. lowo wabamba abo bangcolileyo, Seeing the face of the one who drew near to the broken. lowo wasondela kwabo bophukelwe We yimiphefumulo. want to see him. Sifuna ukumbona Seeing the face of the one who wept with those who mourn. lowo walila nathi thina bakhathazekileyo. Beholding the face of the one who carried our grief. Siqwalasele lowo uthwele inqwaleko We zethu. want to see him. Sifuna ukumbona The one who deserved all glory but embraced humiliation. lo kanye kufuneka nika ubuqawuqawuli kodwa wathatha impokeko. We want to see him. Sifuna ukumbona The one who had no sin but became the sacrifice of lo sinners. engenasono kodwa wangumhlinzeko wesono. We want to see him. Sifuna ukubona We yena, will see his face. sawubona ubuso bakhe. Seeing the face of the one who conquered death and ascended into heaven. Lowo isukufa wanyukela We ezulwini. want to see him. Sifuna ukumbona The Jesus who walked among us now reigns in glory. wahamba phakathi kwethu kodwa ngokuseluzukweni. And he is coming again. Uyabuya okwesibili. One day faith will become sight. Ngenye imini olukholo lwethu yaba kukubona. One day the waiting will be over. Ukulinda kuyawuphela. One day we will look upon his face, the face of Jesus, Sawubona ubuso bukaKristu face to face, ubuso ngobuso. with the one who died for us, Lowo wafela the thina. Savior who loved us enough to leave heaven. Lowo sithandayo ukuze Seeing him face to face, simbona ubuso. not merely knowing about him, Hayi basazi seeing njengaye. him face to Kodwa face, simbone ubuso ngobuso. seeing him face to face, Simbone ubuso ngobuso. not merely believing in him, Hayi sikholelwa nje but kuye. standing in his presence, Sime kunye ebukhweni bakhe. beholding his glory. Sibuka bobuqawuqawuli We will bakhe. see his face. Sizabubona ubuso We will bakhe. see his face. Sizabubona And ubuso that's the bakhe. ultimate goal. Yona nto siyizondeleleyo. Seeing his face. Ukubonana naye ubuso Christ who ngobuso. died for us. uYesu Kristu wasifelayo. Let's greet the church. Ulisibandla ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Maranatha Masala. Nkosi yethu yeza. Maranatha msala. Andifuni ukuxabana noba ugxalaba apha ndithi mandiqoshelise kwangoku le nto. Yeah. Namhlanje faku sizophinda siyigqibezele le ncoko until 10. Okay. Okay. But today I just want us to have a conversation on education, a conversation on what Namhlanje ndifuna sincokole nje ngezemfundo kodwa le ntetha sabuye siyigqibezele. You know, one of the biggest challenges that we have in society today is that education, particularly Christian education, is treated as an abstract subject. Yona ngxaki yethu abekuhlaleni into bana lento yemfundo yobuKristu ithathwa ngathi yinto engenamsebenzi. We must be careful not to make it sound like a subject that belongs in a classroom. Singayithathi ngathi into nje yaseklasini le. Funeka siyiqwalasele lento. On a timetable or in a conversation about schools. Ingathi into nje yezikolo le naxa kuthethwa ngeperiods esikolweni. Education is much bigger than that. Imfundo le inkulu kunalonto. It is not simply about what a child knows. Ayinanto yokwenza ncam nento bana umntana wazi intoni. It is about what that child is becoming. Inanto yokwenza nento bana uza kuba yintoni lo mntana. It is about the kind of choices that the young person will make. Inanto yokwenza nezigqibo aza kuzenza lo mntana. The kind of life that person will live. Ubomi azabuphila lo muntu. The people that the person will influence. Abantu azobaphembelela lo muntu.
and ultimately the kind of character that the person will have when Jesus comes again. eyona ncopho uzaba ngumuntu onjani nesimilo sakhe xa ebuya uKristu okwesibili. Ellen G. White captures it beautifully in the book Education, page 13, when she says, "True education means more than the pursuit of a career. Uyibhala kakuhle kumbhaleli wethu lento xa esithi eyona nto iyimfundo ingapha kunoba ufuna nje sakhono. It means more than preparation Ithetha ngapha kolungiselelo for the life that is now. obubomi sinabo ngoku. Education is more than preparation for a career. Ingapha kokulungiselela nje isakhono. And we understand it better when we look honestly at the world we live in. Siqonda kakuhle xa sijongela ilizwe siphila kulo sinyanisekile. This week, Stats SA released the Q1 Labor Force Survey. Kuphile ke uStats SA inkcukacha zabasebenzi. The national unemployment rate has risen to 32%, Nyukile ke iqondo lentswelangqesho laya kuma-30%. with approximately 8.1 million people unemployed. Lezi zigidi ke zibizwayo zabantu abangaphangeliyo. Behind that number are real people. Ngapha kweli nani ngabantu bokwenene. There's a young person who's applying for a job and not receiving any feedback. Kukho ubani apho ucela ingqesho kodwa angafumani nampendulo. There is another CV being sent Ikhona elinye iphepha lecela ngqesho elithunyelwayo with no reply. kodwa lingaphendulwa nakanjalo. There's a graduate who has worked hard to complete his qualification, but Kukho with no othweswe opportunity. isidanga osebenza nzima ufumana lo mfundo. There is a parent who has sacrificed to pay fees, transport costs, uniforms, books, and university fees, hoping that their child will be employed, but to no avail. Kukho umzali oncame yonke into ebhatalela umntana uba makafunde ecinga ikamva lakhe lizawuba ngcono kodwa imeko isuke yamandundu. And then there is a young person who begins to ask a painful question: Kumntana ke apha oqala ubuza imibuzo ebuhlungwana. what does my future look like? Ikamva lam likhangeleka linjani? That is why we cannot discuss education as a thought that exists in isolation to the realities of this world. Lento singenayiqoqa imfundo siyixoxa bucala kwizinto zokwenyani ezenzeka kweli lizwe. Education matters. Lento yemfundo ibalulekile. Skills matter. Nalento yesakhono ibalulekile. Qualifications matter. Ukufumana izifundo ezibalulekileyo kubalulekile. But the question we should really ask ourselves is deeper than that. Kodwa umbuzo kumele sizibuze wona unzulu kunalonto. What kind of education are we giving to our children? Sinika mfundo yini ebantwaneni bethu? Because it is possible to have a certificate and still lack character. Uyakwazi ukuphumelela ube naso certificate kodwa ungabi nasimilo. It is possible to have information and still lack wisdom. Uyakwazi uba nolwazi kodwa ungahlakaniphi no. That's why we have doctors who are drunkards. Yilento sinogqirha abaphelele kwimfande zeli lizwe. It is possible to qualify for a profession and still have no sense of purpose. Uyakwazi ukuphumelela ube naso eso sidanga kodwa ungazazi ukufuna ntoni. And it is possible to prepare a young person to compete in an economy while failing to prepare that young person to live in the presence of God. Uyakwazi umlungiselela umntana agqwese kwezorhwebo kweli lizwe kodwa angakwazi uphila ebukhweni bukaThixo. Let us come home. Let us talk about the Eastern Cape. Sondeleni sizapha ekhaya eMpuma Koloni. In the first quarter of 2026, Kulesi siqingatha sokuqala salonyaka sikuye. the official unemployment rate in the province was 44.6%, Elangqesho ke bikwama-46 compared with the 32.7% xa national, uyithelekanisa nalawo 30 ilizwe lonke. meaning the difference is over 12%. Uyawubona umahluko lishumi elinesibini lonke. The province's combined rate of unemployment and potential labor force was even higher at 54.4%. Xa zidityanisiwe ke zizinto iphezulu kakhulu ngumyinge wama-54. Those numbers should not simply make us to shake our heads. La manani kakumelanga senze sihlunguzelwe zinhloko kuphela. We have to think of solutions. Kumele sicinge ngezisombululo. Those numbers should force us to act.
kumele sinyanzele senze into Because behind every percentage is a person. ngapha kwalamanani kukho abantu Behind every statistic is a story. ngapha kwale mfuna amanani kukho amabali Behind every unemployment, ngapha kwalento yongaqeshwa entswelangqesho there's a young person. kukho umuntu omtsha apho There's a family. kukho usapho There's a dream. kukho iphupha There's a gift. kukho isipho And a future that God cares about. nekamva uThixo akhathalayo ngalo. Stats Essays Q1 2026 Youth Analysis reminds us Lengxelo ke isikhumbuza into yobana just how difficult the labor market remains for South Africans, especially the young ones. uba kunzima kakhulu kulento ezophangela kakhulu kwaba batsha eSouth Africa. In practical terms, more than 4 in 10 young people aged between 15 and 34 were unemployed. Eyona nto icazwa apha yinto yokubana abantu abane kwabalishumi abanangqesho. So when we look at the young people sitting here in our churches, we cannot simply say, Xa sijonga abantu abatsha abahlela apha enkonzweni asikwazi ukuthi nje go and get education. hamba bofunda. We have to ask, Funeka sibuze lo mbuzo. what kind of education will equip them for the world they are confronted with? Xoboni yemfundo eza kubancedisa baxhobele lilizwe bajongene nalo. Will they know how to think? Bazawukwazi ukucinga. Will they know how to solve problems? Bazawukwazi usombulula ingxaki. Will they know how to use their hands? Bazawukwazi usebenzisa izandla zabo. Will they know how to communicate? Bazawukwazi na uba nodliwano ndlebe. Will they know how to create opportunities when there are no enough opportunities are waiting for them? Bazawukwazi uvula amathuba xa amathuba engekho. Will they have the courage to begin something small rather than waiting forever? Bazawuba naso isibindi sokuqala noba into incinci kunoba balinde ngona phakathi. Will they understand that their God-given abilities are not merely for earning money, but for serving God and blessing other people? Bazawuyazi na into yobana iitalente abaziphiwe nguThixo asinto nje yokufumana imali kodwa yeyokusebenza kuncedwa abanye abantu. What we need to understand is that education must develop the whole person. Nafuneka siqonde le imfundo funeka iphuhlise umuntu ngokupheleleyo. Ellen White reminds us that education is not one-dimensional. Uyabhala kumbhaleli wethu uthi ayikho calanye lento yemfundo. She describes it as a harmonious development of the physical, the mental, and the spiritual powers. Uthi zonke ke izinto ziphuhliswa ngolungelelwano emoyeni, emzimbeni nasengqondweni. She says that it prepares the student for both the service in the world and the greater service for the world to come. Uthi mlungiselela umfundi uba abe lulutho kule ilizwe sikulo neli yalizayo futhi. That's education, page 13, and I love that balance. Ndiyayithanda ke lento lengcamango iziswa ile ncwadi education. The church should not be producing young people who know the Bible but cannot function responsibly in the real world. Inkonzo akumelanga yenza abantu abazi izibhalo kodwa bengento yanto kwilizwe siphila kulo. Neither should it produce young people who can function brilliantly in the real world but have no relationship with God. Kananjalo ingenza abantu abakwazi uphuhla elizweni kodwa bengenabudlelwane kunye noThixo. We need both. Siyazidinga zombili. We need young people who can think and pray. Sifuna abantwana abakwazi ukucinga babuye bathandaze. Young people who can study and serve. Abakwazi ufunda baphinde basebenze. Young people who can work and worship. Abakwazi ukusebenza babuye banqule. Young people who cannot build a career without building their entire identity centered around it. Abantu abazukwazi ukwenza ikamva labo ingento bana yonke isimilo sabo sigqikelezwe lonto. Young people who can enter the workplace without allowing the workplace to remove Christ from their lives. Abazawungena emsebenzini bangavumi uba umsebenzi uncothula uKristu kubo. Ethical Christians. Abakwazi uhlala benesimilo esithetye. That is Christian education. Imfundo yobuKristu leyo. When you look at the topic education for now, Xa sijonga ke le topic ye education okwangoku, church, our children need an education for now. abantwana bethu ewe bayifuna imfundo yelixesha. They need practical knowledge. Funeka babe nolwazi olubambekayo. They need literacy.
funeka bakwazi ufunda, They need numeracy. funeka bakwazi ubala, They need digital skills. funeka bakwazi ukucofa ezi zinto zikhoyo, They need vocational skills. funeka bakwazi ukwenza nangezandla zabo, They need entrepreneurship. funeka bakwazi ushishina, They need financial wisdom. funeka bayazi imali, They need communication skills. funeka bakwazi ukuthetha, They need resilience. funeka bakwazi uma baqine, They need to know how to work with people who are different from them, Mamum Senga. funeka bakwazi ukusebenza nabantu abangafaniyo nabo, They need to know how to solve problems rather than simply pass examinations. akufunekanga bapase imviwo nje, funeka bakwazi ukusombulula ingxaki. And most importantly, they need to understand that honest work has dignity. Funeka bayazi into yokubana yonke into abayenzayo izisa undiliseko. Ellen White says the true object of education is not to fit men and women for service by developing and bringing into active exercise all faculties. Uthi kumbhaleli wethu, eyona mfundo yokwenene ayisinto bani ulungisa nje abantu uze bakwazi ukusebenza nje. It is about bringing them to service. Funeka bakwazi ukusebenza nokukhonza abanye abantu. Notice the word service. Jonga ke eligama lokuqaka. Education is not about simply getting ahead. Ayonto bana uhambe nje uye ngaphambili. It is about taking what God has placed inside you Uthatha lento uThixo ayibeke ngaphakathi kuwe, and using it to make someone else's life better. wenze ubomi bomnye umuntu ngcono. A teacher serves. Utishala wenza ngcono ubomi bomnye A umuntu. nurse serves. Unesi wenza ngcono ubomi bomnye A umuntu. lawyer serves. Igqwetha lenza ngcono ubomi bomnye A umuntu. doctor serves. Ugqirha wenza ngcono ubomi bomnye A umuntu. pastor serves. Umfundisi wenza ngcono ubomi bomnye umuntu. So whatever vocation, Noba ungena kweyiphina indawo yokusebenza, the Christian question is not simply how can I earn? eyona nto yobuKristu umbuzo ayonto bana ndingazuza ntoni na. It is also how can God use me? Ingaba ngandisebenzisa njani na uThixo. That is a different way of looking at education. Yile ndlela kanye kumele imfundo siyijonge kuyo. Education must prepare us for eternity. Kumele imfundo silungiselele unaphakade. But church, here is where Christian education becomes different from education of this world. Kulapho kanye ke imfundo yobuKristu nomahluko kunemfundo yelizwe. We educate for now, Sifundisela ungoku, but we also educate for eternity. sifundisela nonaphakade. We prepare young people to live in this world Sibalungisela abantu abathi hamba baphile kweli lizwe. while reminding them that there is another world that is to come, our final home. Likhona elinye ilizwe kusazayiwa kulo. We want them to be employable, Sifuna baqasheke, but we also want them to be faithful. sifuna kodwa bathembeke. We want them to be competent, Sifuna bakwazi ukukhuphisana, but we also want them to have character. kodwa sifuna babe nesidima We nesimilo. want them to be intelligent, Sifuna babe krelekrele, but we also want them to know Jesus. kodwa sifuna bamazi noKristu. Because what will it profit us if we produce a generation of highly qualified young people Sawuzuza ntoni uba nabantwana abaphaya emanqwanqweni who only phezulu, knew how to succeed in this life abazi ukuphumelela kobu bomi kuphela, without having a walk with God? kodwa bengenalo uhambo kunye noThixo. Jesus gives us the ultimate perspective in John chapter 17 verse 5. uYohane ke uYesu Kristu sinika eyona nto iphezulu. And this is life eternal, Uthi ke le bubomi ngonaphakade, that they may know thee only as the true God uze bazi yena kuphela njengoThixo wenyani, and Jesus Christ whom thou hast sent. noYesu Kristu lowo ebethunyelwe nguThixo. Notice what Jesus identifies as eternal life. Qaphela lento uThixo uYesu Kristu ayibiza ngobomi He obungunaphakade. says it is knowing God. Uthi kukwazi uThixo. That means the highest outcome of Christian education is not simply a certificate that will hang on the wall. Eyona nto yemfundo yobuKristu azizo certificate esizawuzixhoma edongeni. It is a life that is transformed by Christ. Bubomi obuguqulwe nguYesu It Kristu. is a mind that can think critically but also think biblically. Ingqondo ekwaziyo ukucinga icubungula izinto zelizwe kodwa ingazityeshelanga izibhalo. It is hands that can work skillfully but also serve selflessly. Zizandla ezikwazi ukuchwela zisebenze ngobunono kodwa zikwazi ukunikezela ebantwini.
It is a heart that knows how to pursue excellence without making success an idol. Inhliziyo ekwaziyo ukugqwesa kodwa ingenzanga ukugqwesa kube sisithixo sayo. It is a young person who can enter a competitive workplace and still say, I belong to Jesus. Umuntu omtsha ongangena kwindawo exineneyo yokusebenza kodwa aphume sithi mna ndingokaKristu. Character is centered around that education. Similo ke sisembindini wale mfundo. This is why character has to be at the center of that education. Yilento isimilo funeka sisembindini wale mfundo. Ellen White wrote, the knowledge of God and of Jesus Christ expressed in character is the very highest form of education. Ukwazi okanye isimilo sikaThixo nesika Yesu Kristu esivela emntwini yiyona mfundo yokwenene leyo. What a statement. Niyayiva le nkcazelo iphuma apha. The highest education is not simply the knowledge about God. Ayisiyonto nje yokwazi uThixo imfundo ephakamileyo. It is the knowledge of God expressed in our character. Lulwazi lukaThixo oluphuphuma kwizimilo zethu. That means youth should not just read the Bible or come to church. Abantu abatsha kumele beze enkonzweni kuphela okanye bafunde izibhalo. They must learn honesty. Funeke bafunde ukuthembeka. They must learn self-control. Funeke bafunde ukuzeyisa. They must learn compassion. Funeke babe novelwano. They must learn responsibility. Funeke bakwazi ukuthatha uxanduva. They must learn perspective, perseverance. Funeke bakwazi ukunyamezela. They must learn humility. Funeka bathobeke. Akho nto imingathi umKristu ongathobekanga. It is a shame to have a Christian who is not down to earth. They must learn how to treat other people. Bafunde ukuphatha abanye abantu. They must learn to treat other people well. Bafunde ukuphatha abanye abantu kakuhle. They must learn how to handle money. Bafunde ukulondolozwa kwemali. They must learn how to respond when they fail, because failure is part of this life. Bakwazi ukuqhubisana nosilele ebomini ngoba intsilelo yinxalenye yobomi. They must learn how to behave when nobody is watching, Bakwazi uba baziphatha njani xa bengabonwa ngabanye abantu. because character is revealed when there's no audience. Kanye isimilo sivela kakuhle xa kungekho babukeli. And Christian education is preparing a person not merely for an exemption conducted by a school, Ayikulungiselele kuphela lemfundo nje izinto eziqhutshwa esikolweni. but for the great examination of life. Kodwa uvavanyo lobomi ngokupheleleyo. A Christian education prepares thinkers, not followers. Iyenza abantu abakwazi ukucinga hayi abalandeli. Our young people need an education that teaches them how to think, Abantu abatsha bafuna imfundo ezawubafundisa indlela yokucinga. not simply what to think. Hayi uba ndicinga ntoni. Ellen White in the book Education, page 17, says that true education should develop the person with the power to think and do. Kumele imfundo yokwenene imenze umuntu akwazi ukucinga nokwenza. And that is the purpose of training young people, Sasona sizathu sibangela kuqeqeshwe abantu abancinci. to be thinkers and not to be reflectors of what other men think. Uze bakwazi ukucinga hayi ukuphuhlisa nje into bana abanye abantu bacinga ntoni. Church, that is especially important today. Ibaluleke ngamandla namhlanje lento bandla. Mamunyati, our young people are growing up in a world full of information and misinformation. Abantwana bethu bakhula kwilizwe elinolwazi kodwa abazi. Every phone is a classroom. Mfonomfono nganye ke ligumbi lokufundela. Every social media platform, a teacher. Zonke izinto zokunxibelelwana ngabahlohli. Every influencer, a potential preacher. Bonke abantu bababukeleyo ngabashumayeli. Every algorithm shaping someone's attention. Yonke nje lento icofa phaya bayathanda uyiqwalasela. So we cannot simply tell our young people, don't listen to the world. Asikwazi uthi kuba sanuliphulaphula nje. We have to teach them how to think biblically when they encounter this. Kumele into bana bacinga njani ngokwezibhalo xa beqhubisana nezi zinto elizweni. We have to teach them Kumele sibafundise to ask, uba babuze, is this content true? ingaba lento ndiyibukeleyo inobunyani na? Is it wise?
ingaba lento ihlakaniphile na Is it biblical? ingaba lento inokwenza nezibhalo na What kind of a person will this make me be? izawundenza ndibe ngumuntu onjani Does le this nto bring me closer to Christ? iyandisondeza kuKristu Does this honor God? ingabe iyamhlonipha na uThixo That le is education. iyona mfundo ke leyo Christian education prepares one for service. ilungiselela ubani ubakwazi ukusebenza And this is perhaps where the church should come in. kulapho kanye inkonzo kumele ingenelele The khona Eastern Cape doesn't simply need more graduates. impuma kolona ayidingi abantu abathwele izidanga It abaliqela needs graduates who can serve. ifuna kanye abanezidanga abanokwazi South ukusebenza Africa does not simply need clever young people. iSouth Africa ayidingi bantu bakrelekrele nje kuphela It needs abaninzi young people who are willing to solve problems. funa kanye aba bafunayo ukusombulula ingxaki The church does not simply need intelligent young people. inkonzo ayifuni nje abantwana abagqwesileyo It needs nabakrelekrele young people whose intelligence has been surrendered to God. ifuna kanye abo bukrelekrele baba bunikezelwe And kuThixo Ellen White reminds us that education should prepare the young person for practical service. kanye umbhaleli wethu uthi imfundo kumele imlungiselele umntana akwazi ukwenza izinto eziphathekayo She warns us that schools should not neglect the training needed to prepare students for useful Christian work. uthi kufuneka zigadwe izikolo zingabafundisi nje abantwana kodwa zibafundise uba babe luncedo emsebenzini wenkosi Our schools are becoming unviable izikolo zethu kuyacaca uba azisahambi kakuhle because azisangeneki they are competing with no fee paying schools. ngoba zikhuphisana nezi zikolo kungabhatalwa mali kuzo Now, we cannot sit and wait for them to be white elephants. asikwazi kodwa uziyeka zibe ngamabhodlo zizihlalele It calls for us to think about the viability of the current business model they are ifuna thina operating in. sicinge into yobana ngoku kumele zisebenze njani ezi zikolo uze zikwazi uhlala zihleli For instance, if I have got 20 rands in my pocket and it's the last 20 rands, uba ke ndinale 20 rand kwaye yokugqibela apha epokothweni yam and you have invited me to a braai, undimemile uba mandize kwisidlo I will not use that 20 rands to buy bread. andizuyithenga andizuyikhupha uze ndithenge sonke We are competing with schools which offer breakfast, lunch, and supper. That's the reality. sikhuphisana nezikolo ezikhupha ukutya kathathu ngemini ekuseni emini emalanga Now, when we conduct the social survey around xa Ginsberg, siqwalasela indlela yokuhlala apha elokishini Ginsberg is a poverty site, whether we like it or not. noba siyathanda okanye asithanda intlupheko iyagquba yona apha So, eGinsberg people will opt for Ivutondaba, which is a no-fee paying school. abantu bazawukhetha uyevuthondaba ngoba akubhatalwa phaya They will go to Charles Morgan. bahambe baye eCharles They will go to Brownlee bahambe baye kwaBrown and leave this building as a white elephant. basishiye apha esi sikolo singamabhodlo But when we think outside the box, xa kanye sicinga nzulu you will realize that the nearest vocational or technical school is 70 kilometers away from Ginsberg. uyayiqonda ke into yobana isikolo esenza imisebenzi yezandla sizikilometers ezingama-70 Why not repurpose our schools to Ginsberg Seventh-day Adventist primary school, vocational school? kuthani singasiguqula isikolo sibe nayo ukwenza nje ngezandla Because the ngoba yeyona market is ntswelo there. yethu ngoku le The market is there. yintswelo le edingeka ndawo yonke We have to have this uncomfortable conversation. kumele ngoku sibe nezingxoxo zingamnandanga ncam We won't solve the problems of the school by dumping in money. asizuyisombulula le ngxaki ngomane sifaka imali phaa They esikolweni must be able to run themselves. kumele sikwazi uziqhubela isikolo kungamane kufakwa okoko And that's what education does. imfundo yenza loo nto Let's look at, before I upset people, let's look at phambi now koba and eternity. ningandithandi apha makuse sijonge lixesha nekamva lethu ingomso So now, church, when we say education for now and eternity, we are not choosing between two different kinds of xa education. sisithi imfundo yangoku nekanaphakade asikhethi phakathi kwento ezimbini We are Ungoku embracing naphakade. both. sizibambe zombini Our children must be prepared to live responsibly
in this world. Abantwana bethu mabalungiselelwe uba baphile benoxanduva kweli lizwe. They must be able to work. Funeka bakwazi They ukusebenza. must be able to think. Kumele bakwazi ukucinga. They must be able to create. Funeka bakwazi ukwenza They nokwakha. must be able to solve problems. Mabaze nezisombululo kwingxaki. They must be able to serve. Kumele bakwazi uba zizitaka. They must be able to stand when circumstances are difficult. Ngeke bakwazi uma noba kuyaqutha. But education for eternity says, Kodwa ke imfundo kanaphakade ithi do not gain the whole world and lose your soul. ungazuzi lonke ilizwe uphulukane Do nomphefumulo not wakho. build a career and forget your creator. Ungenzi ikamva lakho libale Do ngomdlalo not wakho. become so educated that you no longer feel the need for God. Ungafundi kakhulu ude ungaboni nemfuneko Do not kaThixo. become so successful that you forget that every gift comes from Him. Ungaphumeleli kakhulu ude ulibale uba zonke izipho zisuka kuye. And do not become so focused on preparing for a living that you forget to prepare for life eternal. Ungagxili kakhulu ekwenzeni indlela yokuphila ngoku ude ulibale nolungiselela ikamva lakho lobomi bungunaphakade. Education, page 309. Ellen White puts it this way. Ubhala kumbhaleli wethu uthi kule ncwadi education In our life, ebomini bethu earthly, apha emhlabeni sin restricted though it is, khangeleka ngathi siqhotyoshiwe nangona kunjalo. the greatest joy and the highest education are in service. Kodwa lona vuyo neyona ncamisa isekusebenzeleni uThixo. That is the education we should desire. Yona nto kumele siyinqwenele. An education that produces people who are useful here Eyenza abantu abanento yokwenza apha and prepared for the hereafter. nakwikamva labo. So, as the Ginsberg SDA Church, we should simply ask ourselves this question. Nantsi into masiyibuze njengebandla. Are our children getting an education? Ingaba abantwana bethu bayayifumana na imfundo? The greater question is, what kind of education are we giving them? Kodwa wona mbuzo utshotshenhla yeyiphi le mfundo Are we bayifumanayo? giving them an education that merely helps them to compete for scarce skills? Ingaba sibanika nje imfundo yoba bakhuphisane apho kuswelwe khona izakhono? Or are we giving them an education that teaches them to live with purpose, Okanye sibafundisa imfundo ebenza baphile benenjongo, with character, competence, benesimilo, bekwazi ukukhuphisana. service, and Christ? uYesu Kristu ke nentsebenzo. Are we preparing them only to find a job? Sibalungiselela nje uba bafumane ingqesho, Or are we preparing them to find their calling? okanye sibalungiselela uba bafumane ubizo lwabo, Are we teaching them only how to make a living? okanye sibafundisa nje uba bakwazi Or ukuphila, are we teaching them how to make a life? okanye sibafundisa into yobana ubomi obupheleleyo buphilwa njani. And above all, Ngapha kwento yonke, are we preparing them merely for this world? ngaba sibalungiselela elizwe kuphela, Or are we preparing them for eternity? okanye sibalungiselela unaphakade. Because our young people are not problems to be solved. Abantwana bethu abasingxaki yoba sibasombulule, They are gifts from God to be loved. basisipho esisuka kuThixo uba masibathande. They are not simply unemployment statistics. Ayisonto nje uba bangamanani wentswelangqesho, They are sons and daughters of God. bangabantwana bakaThixo. They are not merely consumers waiting for somebody else to create for them. Ayingobantu nje abahlelela into yobana benzelwe izinto. They are potential builders, thinkers, creators, servants, leaders, missionaries, teachers, professionals, entrepreneurs, and witnesses for Christ. Bangabantu bokwakha ingomso lethu becinga bezizicaka bekhokhele bekhona nasemfundweni bekhona nakwezorhwebo kodwa ekugqibeleni bengamangqina kaKristu. And our responsibility is to help them discover what God has placed within them. Lona xanduva lethu kukuba sibancede kuphuhla lento uKristu abanike yona. And then teach them how to surrender those gifts to God. Sibafundise kananjalo uba bazibuyisela njani ezo zipho kuKristu. That is why I argue that Christian education cannot be an abstract subject. Yolonto ndixoxa into ethi le mfundo yobuKristu asinto ayokuphelela emagumbini okufundela. It is about life.
inento yokwenza nobomi, It is about character. inento yokwenza nesimilo, It is about service. inento yokwenza nokusebenza, It is about purpose. inento yokwenza nenjongo, It is about Christ. inento yokwenza noKristu, It is about Christian education for now, inento yokwenza nemfundo yobuKristu ngoku, and ultimately, it is about education for eternity. ekugqibeleni inento yokwenza nemfundo ngonaphakade. May God bless His people. Amen. Nkosi sikelele, amen.